Псалъэр Налшычщ. Хамэщӏ жыжьэхэм щыпсэу адыгэхэ, фыкъэдаӏуэ, дызэхэфх, псалъэр Къэбэрдей-Балъкъэр радиорщ. Ныщхьэбэ фэ фи псэлъэгъур Афӏэунэ Раещ. Фи пщыхьэщхьэфӏыуэ си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Афӏэунэ Рае и макъ гуакӏуэр, и псалъэ купщӏафӏэхэр здыщымыӏуа зы адыгэ унагъуи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Си анэшхуэм пщэдджыжьым жьыуэ радио цӏыкӏур щӏигъанэрти, нобэ псалъэр Афӏэунэ Раещ жиӏэу псори дыкъызэщӏигъэтаджэрт. Ноби дигу къыдогъэкӏыж лъэпкъ гупсысэмрэ псэ къабзагъэмрэ и ӏэпэгъуу зи гъащӏэри дунейри лъэпкъым, цӏыхубэм хуэлажьэу зыхьа, бзылъхугъэ щыпкъэ, журналист ӏэзэ Афӏэунэ Рае. Умыгъэщӏагъуэу къанэркъым и псэм хуэдэу фӏыуэ илъагъу журналист ӏэщӏагъэр лэжьыгъэ зэрыхуэхъуар. Цӏыхум ӏэщӏагъэ къыхихмэ, Рае и ӏуэхур нэгъуэщӏт. Фӏы дыдэу курыт еджапӏэр къэзыуха пщащэ цӏыкӏур Мэзкуу къэрал университетым философиемкӏэ факультетым щӏэтӏысхьэну и тхылъхэр ирет. Ауэ, гъэщӏэгъуэныракъэ, а факультетым щӏэхуахэм яхэмыту, филологиемкӏэ факультетым и журналистикэ къудамэм япэ дыдэ кӏуэцӏрыкӏахэм яхэтт. Журналист ӏэщӏагъэм езы Афӏэунэ Рае къыхихат, къыхигъэщхьэхукӏат. Иужькӏэ а лэжьыгъэм илъэс плӏыщӏрэ тхум щӏигъукӏэ ирилэжьащ, зы махуи а ӏуэхур апхуэдэу къызэрекӏуэкӏам хущӏемыгъуэжу. Радиожурналист, РСФСР-м щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, телевидениемрэ радиомрэ я отличник, Афӏэунэ Рае Тӏулэ и пхъур 1723 гъэм мэлыжьыхьым етӏуанэ махуэм Бахъсэн куейм хыхьэ Куба къуажэм къыщалъхуащ. Абы игъэхьэзыру щыта Ӏэдииху, Жьэгу пащхьэ, Фӏыщӏэ жыг, Продолжение биографии нэтынхэм цӏыху куэдыр пэплъэрт, апхуэдизкӏэ фӏыуэ ялъагъурти. Рае и нэтынхэр хуэгъэпсат адыгэ хабзэм, нэмысым, бзылъхугъэм и гъащӏэм, дуней тетыкӏэм. Журналист ӏэзэр цӏыхухэм я гум къишхыдыкӏырт, гу лъащӏэм нэсырт. Иужьыӏуэкӏэ адыгэ щыпсэу хамэ къэралхэм нэтынхэр ялъэӏэс щыхъуам, хэхэсхэмрэ хэкурысхэмрэ зэпызыщӏэ лъэмыж яхуэхъуат Рае и макъыр. Ар зи фӏыгъэр Къэбэрдей-Балъкъэр телерадиом председателу 1709 гъэм нытхуагъэкӏуауэ щыта Кхъуэӏуфэ Хьэчимщ. Аращ къыдэзыхар эфирым адыгэбзэкӏэ дызэрыхэт сыхьэт ныкъуэр. къыхигъэщырт езы Раи. Бынунагъуэшхуэм къыхэкӏа, зи сабиигъуэр зауэ зэманым хиубыда Рае гугъуехьыр зиӏисыр ищӏэрт. И адэ Тӏулэ гъукӏэ ӏэзэт, ар щӏэхъуэпст и бынхэм щӏэныгъэ яритыну. Рае и анэ Хужьпагуэ хузэфӏэкӏат къимылъхуауэ зи анэр гуузу яукӏа сабиихыр езым и бынхэм я гъусэу къигъэтэджыну. Зэдэлъху-зэшыпхъухэр псори лъэпкъыпсэт, хэкупсэт. И анэшым и гугъу къытхуещӏ Афӏэунэ Рае ипхъу, тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Текӏуий Мадинэ. Мамэ къызыхэкӏа унагъуэ унагъуэшхуэ ӏейт. Сабиибгъу, сабиибгъу хъут. Щӏалищрэ хъыджэбзихрэ. Мамэ псом нэхърэ нэхъыщӏэт. Мис а нэхъыжь дыдэмрэ нэхъыщӏэ дыдэмрэ я зэхуаку илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ дэт. Мамэ ягъафӏэу, фӏы дыдэу ялъагъуу апхуэдэу къэхъуащ, ауэ итӏанэ-щэ езым и езым псори зыхуишэсыжу-щэ, мис апхуэдэу хъуат. Сэ сыкъыщалъхуам. Благъэхьэ къакӏуэ зэпыту апхуэдэу щыта. Итӏанэ-щэ зэхэдз иӏэтэкъым. И зыхыхьа унагъуэм ӏыхьлы хуэхъуахэр-щэ, мис ахьэрэ абыхьэмрэ езым и дэлъху и шыпхъухэр псори-щэ зэныбжьэгъуу апхуэдэу щыт. И дэлъху нэхъыжь дыдэ Исмел илъэс щэщӏрэ блым ягъэкӏуэдауэ щыта. И къуэ цӏыкӏуу детдомым иратауэ щыта. Абы и къуэр мамэ и ныбжьт. ныбжькӏэ. И фызри илъэсипщӏкӏэ ягъэтӏысауэ щысащ ар. ӏейуэ гугъу ехьат мис абы и лъэныкъуэмкӏэ. Семья врага народа жари къыфӏащри-щэ, ӏейуэ гугъу ирагъэхьт. Абы и щхьэусыгъуэкӏэ етӏуанэ и дэлъхур Хьэзыӏил зигъэпщкӏури Москва кӏуауэ щыта. Абы щӏэныгъэшхуэ игъуэтри, зауэм щыгъуэ Тульский шахтхэм-щэ и начальнику щытащ ар. Ахуэдизкӏэ фӏыуэ лажьэти, езыри цӏыхухьэ игъэлажьэти, абы игъэлажьэ дыдей закъуэтэкъым, нэмыцэ пленри егъэлажьэт. Мис ахэр, нтӏэ, мис абы щхьэкӏэ ахуэдизу фӏыуэ лажьэти, боевой орден къратауэ щыта. Ар фронтым хэмыту. Зауэм хэмыту-щэ, мис апхуэдэу зэрылажьэм щхьэкӏэ боевой орден зэратар, ар хьэлэмэт ӏейщ а зауэм щыгъуэ. Калининым иритауэ щыта. Абы нэмыщӏ и шыпхъу нэхъыжьитӏыр зауэм хэта, Мариерэ Тамарэрэ. Марие илъэс тӏощӏрэ тӏурэ хъууэ, Тамарэ илъэс пщыкӏуий хъууэ дэкӏауэ щыта. Ещанэ и дэлъхури, ари щӏалэ цӏыкӏуу дэкӏа зауэм. Ауэ щӏалэ цӏыкӏуу зибжтэкъым абы. Апхуэдизкӏэ сабийт-щэ ар инышхуэ щхьэкӏэ. Дэлъейуэ жаӏэт ар, дэлъейуэ, мис иджы дэ фашистхэм едгъэлъагъунщ уз жиӏэу. И анэ мыгъуэ гъыуэ, езыр гуфӏэжу мис апхуэдэу дэкӏауэ щыта. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ-щэ мамэ и хъыбаркӏэ дыпсэутэм. Мами, папи фӏэфӏ ӏейт абы едэӏуэну. Папи езым фӏы дыдэу жиӏэжт хъыбар, ауэ мамэ ейм едаӏуэти, абы нэхърэ нэхъыфӏу псалъэ дунейм тету и фӏэщ хъутэкъым. Аращи, хъыбар къыджиӏэу щытат зэрыцӏыкӏу лъандэрэ и адэм тепсэлъыхьт, и анэм тепсэлъыхьт, абыхэм я хъыбар къыджиӏэжт, абыхэм жаӏэу щытахэр, абыхэм езыхэм я псэукӏэр, абыхэм я ӏыхьлым и хъыбар. Икӏи дызэрымыӏыгъми дызэроцӏыху псорикӏ. Езым и щытыкӏэ, папэ и щытыкӏэ, я зыхуэщытыкӏэхэр. И гур ахуэдизкӏэ а зауэм къыщыхъуахэм щӏэузти-щэ, дэри ахуэдэу дигъэса. Сэ си дежкӏэ а зауэр дыгъуасэ екӏуэкӏа хуэдэу-щэ къысщохъу. Абы хэкӏуэдахэри, абы щызэуахэри, ар зи нэгу щӏэкӏахэри псори сэ сигу къоуэ иджыри къэс. Цӏыхум и гу лъащӏэм кърихыу жиӏэ псалъэм къаруушхуэ зэриӏэр Афӏэунэ Рае деж щынэрылъагъут. Цӏыхухэм я гурыгъу-гурыщӏэхэр, щэхухэр кърахьэлӏэрт бзэ ӏэфӏ зиӏэ журналистым. Дэ зыхуэдгъэзащ Афӏэунэ Рае къыдэлэжьа, иужькӏэ и нэтынхэр архивым къыхихыжу, къигъэщӏэрэщӏэжу, зэхуихьэсыжу радиоедаӏуэхэм я пащхьэ изылъхьэжа Аброкъуэ Беллэ. Мы ди республикэм зы цӏыху исщ, и гугъу сщӏыну сыхуейуэ, си гур хуэкъабзэу, си гур гуапэу хущыту, пщӏэ хуэсщӏу, сыхудэплъейуэ жыпӏэу щытмэ, Афӏэунэ Рае абы ящыщщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ радиом сыщымылажьэу си нэгу къыщӏэзмыгъэхьу, ар си псэм хэлъу ауэдэу сыкӏуауэ щыта. Сыщыкӏуам щыгъуэ Рае зэрыщылажьэр сщӏэт, Рае сцӏыхут, Рае зымыцӏыхуу хэтыт щыӏэтэр. Арати, сыкӏэлъыплът, и лъытэныгъэ слъыхъуэт, сщӏы нэтынхэм тепсэлъыхьыну зыгуэр къызжиӏэну сыхуейт. Ауэ пэж жысӏэнщи, дэ планёркэ жытӏэу тхьэмахуэ къэси дызэхуэсу щыта, абы нэтын едгъэкӏуэкӏахэм дытепсэлъыхьыжу щытати, Рае куэд жиӏэтэкъым. Мыхъумыщӏэ зыгуэрэ эфирым кӏуауэ щытмэ, гулъытэншэу къигъанэтэкъым. Ауэ сэ куэд, куэд сыхуейт сэ хэзгъэхъуэн щхьэи, сэ цӏыхум я деж я гум сынэсын щхьэ ар сэ езым зыхэсщӏэжт. Ахуэдэу екӏуэкӏрэ Рае теухуауи нэтын згъэхьэзыру, сепсэлъылӏу, гуапэу дызэбгъэдэсу, и унагъуэ ӏуэхуи, и лэжьыгъэ ӏуэхуи а зэманым радиом щылэжьам щыгъуэ мыбы къыдэкӏуэу театрыр къуажэ-къуажэкӏэрэ кӏуэуэ, спектаклхэр яшэу ауэдэу къакӏухьт, абы я гъусэу Рае къикӏухьу зэрыщытахэри, и нэтынхэми и гугъу къысхуищӏыжт, и пэм щыӏа гъащӏэм сыхигъэплъэжти, кӏуэ пэтми, Рае и пщӏэмрэ Рае и цӏэмрэ сэ си гум щыбыдэу ауэдурэ сыкъекӏуэкӏа. Дэслъагъуми и гугъу сщӏыну сыхуейщ лэжьыгъэкӏэ дэслъагъуу щытамикӏ. Иджи куэдрэ сегупсыст. Мы зы цӏыхубзыр радиожурналистикэр къапщтэу щытмэ, цӏыхум нэхъыфӏу ялъэгъуауэ, я псэм дыхьауэ, дэнэкӏэ укӏуэми Рае и гугъу къыпхуащӏу, мыхуэдэу щӏэхъуам и щэхур сыт жысӏэт. Пцӏы хэмылъу дэ диӏащ журналист куэд, иджыри щылажьэхэри журналистыфӏхэщ. Радиор зэи ӏейуэ щытакъым. Щӏэныгъэ яӏэу, Мэзкуу щӏэныгъэ щызрагъэгъуэтауэ, лъагапӏэшхуэ къахуэщтэну ауэдэу. Тхакӏуэфӏхэр диӏащ. Журналистикэм нтӏэ тхакӏуэр фӏы дыдэу хозагъэ. Джэгурэ хозагъэ. Аращи, тхакӏуэфӏхэри диӏащ талант ябгъэдэлъу. Щӏэныгъэ зиӏи щыӏэу, талант зыбгъэдэлъри щыӏэу, лэжьыгъэр фӏыуэ зылъагъухэри щыӏэу. Итӏани мыхуэдиз цӏыхум радиом щызэблэкӏам Рае хуэдэ пщӏэрэ Рае хуэдэ лъагапӏэрэ зиӏэ къахэмыкӏауэ ахуэдэу цӏыхум я гум нэсат. И щхьэусыгъуэр сыту пӏэрэ жысӏэу сэ си щхьэ сыщӏэупщӏэжт, си лэжьэгъухэми сеупщӏти, къызжаӏэрат нэхъыбэу. Театрырикӏ иджырикӏ щымыӏэ щӏыкӏэу ди республикэм, телевидениери иджыри къэмыунэхуауэ япэ дыдэу радиор цӏыхум я деж щынэсам щыгъуэ, япэу абы микрофоным ӏутӏысхьэу псалъэу щытахэм Рае ящыщщ. Мис абы щыгъуэ радиом лъагапӏэшхуэ иӏащ, абы къыдежьащ ар жаӏэти, къыдежьагъэнкӏи хъунут. Ауэ нобэм къэсыхукӏэ Рае иӏэ лъагапӏэр зыми къыхуэщтакъым. Зыри абы дынэсакъым. Сэ ар си еплъыкӏэщ, абыкӏэ нэгъуэщӏ гуэр къызэдауэ хъууэ щытми, щхьэж езым и еплъыкӏэр жиӏэуращи. Икӏи сэ ар зыхэслъагъуэращ иджыпсту. Рае сэ сыщыдэлэжьами, лэжьэн иуха иужькӏэ, Рае къыдигъэкӏыжа тхылъхэми, абы ипэкӏэ итхауэ щытахэми, псори къызыхэкӏар, къызыхэбэукӏар и лэжьыгъэращ. Радиом щищӏа лэжьыгъэращ. Иджы ахэр къызыхэкӏыжари езы Рае и лӏэужьыр, Рае къытехъукӏыжар, и унагъуэр, псоми сыщыгъуазэщ сэ. Радиом ӏукӏыжа нэужькӏэ хъуэпсапӏэу иӏар псори зэхузохьэсыжри, гурэ псэкӏэ артистыр утыкум къихьэмэ мафӏэм хуэдэу и гур цӏыхум къахуэплъу, цӏыхум щхьэкӏэ мафӏэр зэрысым хуэдэу сыуэмэ, псори мэлӏэж, мэужьыхыж. Ужьыхыжар игъащӏэрэ ауэ вагъуэу къонэ, ахуэдэ дыдэу Рае къэна. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гурэ псэкӏэ и лэжьыгъэр фӏыуэ илъэгъуа. Лэжьыгъэм япэ иригъэщ зыри щыӏакъым. Дунейм ехыжауэ и унэ дыщыкӏуам щыгъуэ и пхъуитӏыр, Маринэрэ Мадинэрэ зыжьу жаӏа, Фэращ Рае дунейуэ иӏар, жари. Псори телевидениери радиори дызэгъусэу дыщыкӏуам. Мис ахуэдэу дунейм тетащ. Щӏэныгъэфӏыр уиӏэмэ, акъыл уиӏэмэ, талантыр убгъэдэлъмэ, ӏэзагъэр убгъэдэлърэ лэжьыгъэм уи гур хуэкъабзэмэ, а псор щызэщӏыгъужу зы цӏыхум щритым и деж, Ар къаруушхуэ мэхъу, ар вагъуэ мэхъу. Афӏэунэ Рае вагъуэу диӏэщ. Рае и дуней тетыкӏам, и лэжьэкӏам теухуауэ гъэщӏэгъуэн куэд пхужыӏэнущ. Узыдэплъеин, щапхъэ зытепхын куэд хэлъащ а цӏыхубзым, а журналист щӏыкӏафӏэм. Ауэ Нэхъ жыжьэ сыӏэбэжынщи, школым сыщӏэсу, етхуанэ, еханэ классхьэра си гугъэжщ, Рае и Ӏэдииху журналым едэӏуэн щӏэздзауэ щытащ сэ. Сэ си закъуэтэкъым едаӏуэр. Ди хьэблэр зэрыщыту едаӏуэт. Хьэблэ цӏыхубзхэр зэхуэсти, радио псоми яӏэт, ауэ зэгъусэу едаӏуэм нэхъ къащтэт. Цӏыхуитӏ-щы зэхуэсти, цӏыхубзитӏ-щы зэхуэст зы унагъуэ гуэрым. Дэ ди унагъуэм псалъэм щхьэкӏэ къакӏуэрти, Рае и Ӏэдиихум яфӏэфӏыпсу едаӏуэрт. Уемыдэӏуэнкӏи ӏэмал имыӏэу ауэдэу дахэу иригъэкӏуэкӏт Рае. И макъым малъхъэдисым хуэдэу уизыӏэпишэрт, уизыщӏишэрт. Уеблэмэ а зэманым, а школым сыщӏэс зэманым, ди хьэблэ цӏыхубзхэр къызэлъэӏурэ письмо тӏорэ щэрэ къыхуэстхауэ щыта Рае. Зыгуэрхэм щӏэупщӏу, зыгуэрхэр зрагъэщӏэну хуейуэ, итӏанэ уэрэд едэӏуэну хуейуэ. Уеблэмэ, жэуап зэ къыдитыжауэ щытащ. А письмом итар ноби сщӏэжкъым, ауэ куэд щӏащ абы лъандэрэ. И письмо къытӏэрыхьауэ щытащ радиом къикӏыу. Ауэрэ здекӏуэкӏым радиом сыкъэувауэ щытащ. Рабочэу сылажьэу радиом сакъыхуэтхэт, тӏэкӏу зыгуэр згъэхьэзырт. Арати, мо радиом сыкъэува нэужькӏэ Рае схуозэ. Пэжщ, абы щыгъуэм Рае урыс редакцэра здэщыӏэр, редактор нэхъыщхьэу, урысыбзэт зэрытхэр. Зэман дэкӏщ аби Рае адыгэ редакцэм къытхыхьэжа. Къармэкъуэ Мухьэмэд ди нэхъыщхьэри, дэ къытхыхьэжщ аби, абы щыгъуэм нэхъри гъунэгъуу къэсцӏыхуащ Рае. Къыумыцӏыхункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, ущыздэлажьэкӏэ, зым итхар зыр щеплъкӏэ, щытепсэлъыхькӏэ, къыумыцӏыхункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Сэ сыкъыщыувам щыгъуэ мыбы Рае къыщыкӏуэжам щыгъуэ Ӏэдиихур щищӏым и нэтыным хуабжьу сыдихьэхыу седаӏуэрт. Ярэби, ярэби, мы Рае ещхьу зыгуэр стхыфамэ арат жысӏэу сехъуапсэрт. Сыщӏехъуапсэр сыт? Цӏыхур зригъэдаӏуэрт. Ауэ ӏэхъуэтегъэкӏыу бгъэдыхьэн жыхуэпӏэр игу къэкӏтэкъым абы. Ищӏу хъуар кӏуэ езгъэлейуэ фщыхъунщ, ауэ фӏы защӏэу ищӏт, узэмыдэӏуэн хэттэкъым, кӏуэракъэ. Дэ зэзэмызэ тӏэкӏу зыгуэр щхьэпредгъэхми, тӏэкӏу ӏэпэдэгъэлэл тщӏыуэ щытми, щӏэ нэхъ гъуабжэлъабжьэу зыгуэрхэр ттхыуэ щытми. Рае ауэдэтэкъым. Рае ищӏхэр псори зыгуэр уигу къинэну-щэ е къэпсэлъам щыщ е езы и псалъэ. Апхуэдэ зыгуэр хэмыту игъэхьэзыртэкъым нэтын Рае. Итӏанэ сигу къэкӏыжращ, фӏыуэ пщӏауэ щытмэ зыгуэр и гуапэ хъурти, дауэ хъуа, дауэ птха, дауэдизрэ уелӏэлӏа жиӏэурэ-щэ къыпкърыупщӏыхьт игу ирихьамэ. Игу иримыхьамэ, псалъэм щхьа мыуэдэу къыщызжиӏи щыӏэт зэзэмызэххэ. Куэдрэ жиӏэтэкъым ар, яжиӏэтэкъым. Тхьэ, зы махуэ пщӏа передачэм уемыгугъущауэ къысфӏэщӏам, жери. Арат жиӏэр. Арати, абдежым уигъэукӏытэрт. Дяпэкӏэ ауэдэу сщӏынкъым жыпӏэу утригъэгушхуэрт ауэдэу ӏэхъуэтегъэкӏыу. Рае езбы пщӏэ къыхуащӏ къудейтэкъым. Ар-щэ пщы гуащэм ещхьу-щэ щӏыкӏафӏэу, дахэу, и щхьэм пщӏэ зэрыхуищӏыжыр плъагъуу ауэдэт и дуней тетыкӏэр. Рае си дей къыщӏохьэри, Ахьмэд жиӏащ къуажэ гуэрым, къуажэм и цӏэр къызжеӏэри, Сокӏуэри, ухуеймэ, си гъусэу накӏуэ, жиӏащ. Абы щыптхын гъунэжу щыӏэщ. А зэманым Рае нэхъ зритат зауэм хэтахэм ятетхыхьу, абы я бынхэр къигъэпсалъэу, я щхьэгъусэ фызабэ къэнахэр къигъэпсалъэу. Е сынэкӏуэным жысӏа сыгуфӏэжу. Арати, зэгъусэу дожьэ. Дыздэкӏуам къыпожьэри ирагъэблагъэ я гуапэу. Ирамыгъэблэгъапӏэр иӏэт. Псоми къацӏыхут, и макъкӏи, и нэтынкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи ягу ирихьу къацӏыхути, мо здрагъэблэгъам. Ауэрэ зэпсалъэу щысащ. Псори зригъэщӏащ, къуажэм дауэдиз фызабэу дэсми, зи щхьэгъусэ зауэм хэкӏуэдауэ. Я сыт я псэукӏэми, сыт хуэдэ щӏэгъэкъуэн къуажэ унафэщӏрэ яхуэхъуми, псори зригъэщӏащ. Ауэ ӏэхъуэтегъэкӏыу ищӏтэкъым, псори зригъащӏэт. Рае теухуауэ сэ согупсысыжри, И дахэрэ ифӏрэ фӏэкӏа зыри сигу къинакъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, уздэплъей хъун цӏыхут. Сыт и лъэныкъуэкӏи-щэ и лэжьыгъэм, и ӏэнатӏэм гурэ псэкӏэ бгъэдэту ауэдэу и гъащӏэр ихьащ. Рае нэхъапэӏуэкӏэ къыщӏэздзэнщи, Афӏэунэ Рае куэд щӏауэ сцӏыхут, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, радио жыхуиӏэ псалъэр зэхэзыхауэ Рае зымыцӏыху мы Къэбэрдей-Балъкъэрым исакъым. Рае и нэтынхэм, мис а ӏэдииху жыхуиӏэ нэтыным псори едаӏуэу щыта. Итӏанэ радио едаӏуэхэм хуабжьу фӏыуэ ялъагъут, цӏыхушхуэ зыхуишэст. Сэ сощӏэж, псалъэм папщӏэ, Къармэхьэблэ къуажэм Афӏэунэ Рае иджыпсту нэтынкӏэ цӏыху зыхуэпшэсын жыхуэпӏэр ар егъэлеяуэ гугъущ, ауэ ӏэдиихум щхьэ абы я къуажэм дэт культурэмкӏэ унэм цӏыху щӏэмыхуу, щӏэзу зыхуишэсауэ щыта абыхэм епсэлъылӏэт, сыт фигу ирихьыр, сыт фигу иримыхьыр, сыт хэдгъэхьэн, сыт хэдгъэкӏын жиӏэу жыпӏэнурамэ, цӏыхухэм хуабжьу япыщӏауэ щыта. Иужькӏэ мыбы лэжьапӏэ радиом сыкъэкӏуэжщ абими куэд мыщӏуэ хамэ къэрал щыпсэухэм папщӏэ нэтынхэр 1190 гъэм къызэрагъэпэщауэ щыта. Ар къызэрагъэпэщ абими, абы радиом а зэманым Рае щылэжьэжтэкъым. Тӏысыжауэ пенс, абы щыгъуэ пенс Уи ныбжьыр нэсауэ щытым ягъэтӏысыжу щыта. Арати, тӏысыжауэ щысти, Рае опытышхуэ иӏэт. Рае а мис хамэ къэралым дызэрепсалъэ нэтынхэр къызэдгъэпэщын ипэкӏэ Москвакӏэ иращӏыкӏыуэ нэтын щыӏэу щыта. Сирием щыпсэухэм, Сирием, Америкэм, нэгъуэщӏыпӏэм щыпсэухэм Къэбэрдей-Балъкъэрым, сэ сщӏэрэ, адыгэхэр щыпсэу щӏыналъэхэм я псэукӏэр, я ӏуэхущӏафэ, я цӏыхухэм зэрыпсэур къалэжь, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэм теухуауэ ӏыхьэ гуэрхэр хагъэхьэу щытати, абыхэм жыджэру Рае ядэлажьэу щыта. Арати, иужькӏэ 1190 гъэм хамэ къэралхэм папщӏэ нэтыныр къызэӏуахыжа нэужь, мыбы къыщызэӏуахыжа нэужь, Ар Краснодаркӏэ иратыкӏыурэ, Сирием, Турцием, Иорданием абы зэхахыу абы траухуауэрати, Рае къыдашыжщ абими нэтынитӏ, тхьэмахуэм зы сыхьэт ныкъуэкӏэ зы нэтын, бэрэжьей пщыхьэщхьэм, сыхьэтибгъум, тӏури сыхьэтибгъум кӏуэурат, зы нэтын тщӏын хуейти, Раи къыдашыжри абы зы нэтыныр ищӏу, сэ зы нэтыныр сщӏыуэ, Илъэс пщыкӏущкӏэ дыздэлэжьа. Сыт Рае дэслъэгъуар? Рае цӏыху телъыджэ. Рае хуэдэу цӏыху гъащӏэм хэзыщӏыкӏ цӏыху, цӏыху губзыгъэ, лей жызымыӏэ, къэгъуэтыгъуейт. Тӏэкӏу моуэ и круг жыпӏэну, и уримыгъэхьу пӏэрэ жыпӏэу шэч уигъэщӏу, ауэ Рае гугъу ехьат япэрауэ. Фи нэгу къыщӏэвгъэхьэж ар тыншкъым, занщӏэу цӏыхур тхуэдэу пӏэрэ щыжыпӏэм дей щыпсэуа зэманыр уигу къыщӏэбгъэхьэжмэ, Рае гъейуэ тӏум хиубыдат япэрауэ. Зауэм и пэм щыӏам, иужькӏэ 1193 гъэм щыӏам, абы нэмыщӏкӏэ зауэр и нэгу щӏэкӏат. Репрессиер и нэгу щӏэкӏат сабийуэ. А къомыр лъэужьыншэу зыри блэкӏкъым. Абы иужькӏэ нэхъ шыӏэныгъэ яхэлъу, нэхъ я жьэм хуэсакъыу, нэхъ жаӏэм нэхъ хуэсакъыу, мыдрей цӏыхухэр нэхъ ахэр зымылъэгъуахэр нэхъ къэбэдзэуэжауэ, нэхъ гушхуауэ щытмэ, Абыхэм ахэр а зэманым щыпсэуахэр тӏэкӏу нэхъ мо шыӏэныгъэ яхэлъу, жамыӏэпхъэ жамыӏэу щытт. Рае хуабжьу цӏыху губзыгъэт, унагъуэ дахи иӏэ. Ар фщӏэуэ къыщӏэкӏынщ. Текӏуий Анатолэрэ абырэ пхъу пхъу тхьэӏухудитӏ, пхъу губзыгъитӏ, Мадинэрэ Маринэрэ ягъэсащ, ирагъэджащ зыр Текӏуий Анатолэ И лъэужьым ирикӏуауэ профессорщ, университетым щрегъаджэ. Нтӏэ, уи фӏэщ ар щӏыжысӏэр? Уи фӏэщ щӏы, Раи доктор науки хъунт, профессори хъунт. Апхуэдизкӏэ кууэ абы а журналистикэ лэжьыгъэм хищӏыкӏти. Псалъэ къэскӏэ абы зыгуэр лейуэ эфирым игъэкӏуэну е псалъэухам зыгуэр лейуэ щыжиӏэн жыхуэпӏэр ар къыжьэдэпшын хуейуэ арат икӏи къыпхужьэдэшынутэкъым. Итӏанэ хэплъыхьауэ фӏэкӏа цӏыхухэр къыхиштэкъым. Иджыпсту докӏуэри, Мыхуэдэм теухуауэ мыхуэдэу зыгуэр жыпӏэн, ахьейуэ жысӏэн сэ сщӏэм. Хьэуэ, къыхихыу зырызыххэу, псалъэм папщӏэ, Кӏыщокъуэ Алим е ну цӏыху цӏэрыӏуэ, псоми къацӏыху, псоми фӏыуэ зыщыгъуазэ цӏыхухэр къищтэкӏи, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Къызыпкърихт, бгъэдэтӏысхьэти, уа мыбы зыгуэр зыри къыпкъримынауэрэ пӏэрэ жыпӏэу, и хьэли, и щэни, и псэукӏи, и лэжьэкӏи, и унагъуи, и зэрыпщафӏи, сэ сщӏэрэ къызэрытэдж, псори, псори къызыпкърихти, а къызыпкъриха къомым сыхьэтитӏкӏи щыкӏи зэхуихьэсыжам а жылэр къыхихыжт, псори зыхуеинур, псори зыпэплъэр, ар ищӏэти къыхихыжти, Хуабжьу нэтын дахэхэр ищӏу щыта. Сыт и лъэныкъуэкӏи дыдэплъейуэ щыта абы лажьэхэр. И псэлъэкӏэ. И псэлъэкӏэр сэ иныкъуэм деж сыкъыщиуд, сыкъыщыгубжь щыӏэ, сыщытеуӏуэ щыӏэ. Рае шыӏэныгъэ хэлъти, и макъым зэи зригъэӏэтауэ слъэгъуакъым. Хэт емыпсалъэу щытми, сыт хуэдэ нэтын иримыгъэкӏуэкӏми, ар гузэвэгъуэм теухуами, гуфӏэгъуэм теухуами, сытым темыухуами, зэрыжиӏэр зы макът, зэрыжиӏэр зы тон, зы къэӏуэтэкӏэкӏэ жиӏэуэ, нэгъэсауэ журналист, нэгъэсауэ республикэм исахэм ящыщщ. Ди дежкӏи иджысту щӏымахуэщ, уэсым щӏибгъащ псори. Щхьэгъубжэм сыдэплъмэ, ӏуащхьэмахуэ солъагъу. Фэ абы фи нэр къыхуокӏ, Тхьэм солъэӏу ар фэри флъагъужыну. Афӏэунэ Рае хэхэс адыгэм япэ зыкъытпищӏауэ щытащ. ӏейуэ бзэ дахэ ӏурылът, ӏейуэ гумащӏэу псалъэт. Дыкъыдихьэхат хэкурысхэм ар блэдмыгъэкӏыу дедаӏуэт. Тхьэмахуэм тӏо нэтын иӏэт абы, бэрэжьей пщыхьэщхьэмрэ тхьэмахуэ пщыхьэщхьэмри. Псалъэр Налшыч жиӏэти щӏидзэт. И кӏэухым дежми ӏэмал имыӏэу адресыр къыдитт. Сэ сщӏэрэ, мыхуэдэм фыкъэтхэнущ, мыхуэдэм фщӏынущ, ди гуапэщ, жиӏэурэ. Арати, хэкурысхэм хэкур къэтцӏыхужащ Рае и фӏагъэкӏэ. Алыхьым жэнэтыр увыӏэпӏэ хуищӏ. Сэ Рае и фӏагъэкӏэ радиом мис ахуэдэу адресым сынотхэ. Ерагъыу адыгэбзэ тӏэкӏунитӏэ сытхэу арат. Абы и пэхэм дэ Тыркум адыгэбзэкӏэ утхэ хъууэ, адыгэбзэ алфавит щыӏэу тщӏэтэкъым дэ зырикӏ. Иужькӏэрэ хуэм цӏыкӏуурэ зэдгъэщӏэжауэ аращ. Псалъэм папщӏэ, сэ ди унэкъуэщ Емузхэр хэкум щыӏэу къыщысщӏар Рае и дейщ. Рае и нэтынхэм мис ахуэдэу дедаӏуэурэ бгъущӏрэ тӏум и кӏэхэрауэ къыщӏэкӏынут си гугъэмкӏэ. Хэкум щыӏа къэхъукъащӏэхэр, хъыбархэри дахэ цӏыкӏуу къитт, ар къыджиӏэт. А псоми щыгъуазэ дищӏт дэ, Тхьэр арэзы къыхухъу. Арати, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм хамэ къэрал ӏуэхухэмкӏэ министру Емуз Анатолэ ягъэуващ, ара, мора зэрыжиӏэу, уей, жысӏащ, мис ди къуэшхэр, ди унэкъуэщхэр къэдгъуэтыжам, жысӏэри, апхуэдэу абы фӏэкӏ хэмылъу сэ Письмо, тхылъ сотхри, адэкӏэ жэуап къызатыж езы Толэ си къуэш нэхъыжьым икӏ иджыри тхуэпсэущ, Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу. Къитхащ абы иужькӏэ Тыркум къэрал ӏуэхукӏэ къэкӏуауэ Анкара и дей дыщызэхуэзэри, егъэблагъэ тхылъ къысхуздихьат. Сытми, сэ хэкумкӏэ щыӏэ си унэкъуэщхэм, Емузхэм зызэпыдощӏэж, Абыкӏэ къатхыр, сэ срагъэблэгъэж. Хэкум сынэкӏуэжа нэужь иджырикӏи Рае дрегъэблагъэ, езбы и дежым дызэролъагъу. Налшык радиоми интервью къыщысӏех. Апхуэдэу хуабжьу дигъэлъэпӏащ езбы. Сыту бзэ дахэ ӏурылът, сыту ӏейуэ цӏыхур къыдихьэхыу, сыту ӏейуэ журналист ӏэзэт. Уехъуапсэу апхуэдэт. Аращи, нобэр къыздэсым дэ а зэманым тредгъэтха макъ зыгуэрхэри трезгъэтхауэ сиӏащ сэ. Ахэр иджырикӏи схъумэу апхуэдэу сиӏэм. Тхьэм мыдкӏэ къыкӏэлъынахэм псорикӏ кӏэлъигъэпсэухэ. Афӏэунэ Рае и талантым гъуни нэзи иӏэтэкъым. Абы и щыхьэтщ и щхьэгъусэ Текӏуий Анатолэ и фэеплъу 2002 гъэм ипхъу Мадинэ и гъусэу къыдигъэкӏа тхылъыр. Абы ихуащ цӏыху пэжу, екӏуу дунейм тета и щхьэгъусэм теухуа гукъэкӏыж дахэхэр. А тхылъым и презентацэ щекӏуэкӏауэ щытащ езы Текӏуий Анатолэ щылэжьа Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и библиотекэм. Ар ягъэлъэпӏащ икӏи абы къеблэгъауэ щытащ Санкт-Петербург къэрал университетым щылажьэ щӏэныгъэлӏ, профессор Аверин Борис. Афӏэунэ Раерэ и щхьэгъусэ Текӏуий Анатолэрэ я фӏыгъэкӏэ Совет Союзым и лӏыхъужь Къардэн Къубатий и къуэш Къэбарт къыфӏащыжауэ щытащ зауэ лъэхъэнэм къыхуагъэлъэгъуауэ щыта Совет Союзым и лӏыхъужь цӏэр. Апхуэдэу Афӏэунэ Рае къыдихыжауэ щытащ ипхъу Мадинэ и гъусэу 1191 гъэм Къэтхъэн Назир къыхуагъэфэщауэ щыта Нып Плъыжь орденыр. Мис Къэтхъэн Назир, а Москва ди автономнэ областым и лӏыкӏуэу щагъэкӏуа зэманращ мыр. Назир псэухукӏэ-щэ, сыт хуэдэ къулыкъу имыӏыгъами, адыгэ фащэ щыгъащ. Сыт хуэдэ унэшхуэ щӏэмыхьами, сыт хуэдэ лӏыщхьэ бгъэдэмыхьами, мис моуэдэу хуэпауэ щытащ. Назир и адэ тхьэмыщыр, Адылджэрий, хьэжыт мыр. Назир къызыхэкӏа унагъуэм тӏэкӏунитӏэ феплъ, мис. Мыр и анэращ, мыри Дыщэкӏхэ япхъут, Нартан щыщт. И цӏэр, а, мис мыращ, мыра. И цӏэр Суэшэ. Суэшэ жери Нартан щыщу ауэдэт. Мыхэр Назир и шыпхъут, и къуэшым дейм де щыткъым, мор и адэращ. Мыбыкӏэ къыпабгъэу зи псэр хамэщӏым, хамэт ар бам дежкӏэ, хамэщӏым щызыта цӏыхухэм я цӏэр къыдэхыжа зэрыхъуам си щхьэкӏэ сэ хуабжьу сыщогуфӏыкӏ. Апхуэдиз тыгъэкӏэ Тхьэр зыхуэупса Афӏэунэ Рае и унагъуэри быдапӏэ лъэщу иӏэт. Рае и щхьэгъусэ Текӏуий Анатолэ лъэпкъ щӏэныгъэм и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏа еджагъэшхуэхэм ящыщт. Зэщхьэгъусэхэм хъыджэбзитӏ зэдапӏащ, Мадинэрэ Маринэрэ. Щӏэныгъэ, гъэсэныгъэ дахэхэр иратащ я бынхэм. Мамэ итха и тхылъхэри-щэ, мис мыдей библиотекэм щӏэлъщи. ӏейуэ си гуапэщ ар къызэрывгъуэтар, а тхылъхэр къызэрыкъыдэфхар. Мис тхылъ, зы тхылъышхуэкъым, мыхьэр тхылъ цӏыкӏущ, ауэ мыбы и гупсысэхэр, и гум илъхьэри, зытегузэвыхьри псори мис мыбыхьэм итщ. Сощӏэж, сыцӏыкӏунитӏу, илъэсищ сыхъурат сэ абы щыгъуэ. Мамэ мыбы япэ дыдэу сыкъыщишам, мис мы библиотекэм. Хьэхъупащӏэ Амирхъан слъэгъуауэ щыта. Мис ар игъащӏэкӏэ сигу икӏыжкъым. Лӏыжь дахэ ӏейт ар. Моуэ-щэ тӏэкӏу пыгуфӏыкӏ хуэдэу щыту, зэпымыуэ и псалъэри дахэу. Мис мыпхуэдэ дыдэу хуэпауэ, мис мыра и сурэтыр. Абы лъандэрэ библиотекэр фӏы дыдэу солъагъу. Мамэ мыбы зэпымыуэ къакӏуэт, псори ицӏыхут, псоми къацӏыхут. Адэшхуэ-анэшхуэ ущием къыщӏэхъукӏа абыхэм я лъагъуэ ирикӏуэ, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, журналист пажэ Битокъу Маринэ игу къегъэкӏыж зэрыгушхуэ и анэшхуэр. Дунейм ехыжыну илъэс хуэдиз иӏэжу. И лъэужьым сиуващ лэжьыгъэ ӏуэхумкӏэ. Газетым лэжьэн щӏэздзат журналистуи. Пэж дыдэу жысӏэнщи, апхуэдэу чэнджэщ куэд къызиту щытакъым си ӏуэхуми хэӏэбу, зыгуэрхэр къызжиӏэу мыр хъунущ, мыр хъунукъым, апхуэдэу щытакъым. Ауэ езыр зэрылажьэр слъагъути, сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ пэж дыдэу жыпӏащ. А зэрылажьэр слъагъути, мис абы нэхъ къызитащ лэжьыгъэм теухуауэ, сигъэсащ абы. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ университетымрэ радиомрэ сыздашэти, тӏуми сыщолажьэ иджы, мис нобэ. Тӏуми, си адэшхуэми си анэшхуэми ящыщ, я лэжьыгъэм щыщ зыхэслъхьа. Ауэ зы чэнджэщ сощӏэж си анэшхуэм къызитауэ, иджыри щӏэзмыдзауэ лэжьэн. Журналист лэжьыгъэм и купщӏэр, и къалэн нэхъыщхьэ дыдэр цӏыхум и гухэлъхэр, и гукъэкӏыжхэр къэбгъэпсэлъэфынуращ. Мис ар къызжиӏауэ щыта, абы сытетщ иджыри къэс. Университетыр къыщызухам занщӏэу университетым езгъэджэну щӏэздзат. Итӏанэ университетым илъэсихкӏэ сыщылэжьа нэужь, Абы сыкъыӏукӏыжри газетым сыуват журналисту. Иджы къыхэсхыну сщӏэкъым, ауэ пэж дыдэщ университетым нэхъ нэхъ гукъыдэж къует лэжьыгъэм. Студентхэм удэлажьэу, иджы иджыпсту литературэр изогъаджэри, ари пэж дыдэу ӏейуэ удехьэх. Ауэ Сщӏэкъым къыхэс... Журналистикэ ӏуэху хэмыту сэ сыпсэуфыну си гугъэкъым иджыпсту. Апхуэдизкӏэ сесащи, ауэ сэ си анэшхуэр радиом щылажьэт, сэ сыдежкӏэ мис а утхэнур, газетым ущытхэнур, цӏыхум Уэ птхахэр къеджэжыну нэхъ сфӏэхьэлэмэтщ. Радиом сыкӏуатэмэ, сщӏэкъым сыдимыхьэхыфынуми сщӏэтэкъым, ауэ газетым куэду сыдихьэха сигу ирохь. Нобэм къэсыхукӏэ интернетыр мис къызэрежьэрэ радио жыпӏэмэ Рае къыбжаӏэ цӏыхум. Иджы Рае мылажьэу щытӏысыжам щыгъуэ зы зэман къытхуихуащ дэ сэ илъэс тӏощӏым Тӏэкӏу щӏигъуу сылэжьат радиоми, ди эфирым махуэм сыхьэтитӏ хуэдэ, сыхьэтитӏрэ ныкъуэрэ, мис афӏэкӏа дыкъэмыпсалъэу ауэдэу щыщыта зэман къэхъуа. Арати, Рае зэхихат, ищӏэт. Круглосуточное вещание жыдоӏэ, жэщ-махуэ димыӏэу, дэ ди нэтынхэм фӏэкӏа цӏыхум зэхамыхыу, ахуэдиз сыхьэт бжыгъэ къыдатыжу дэ ди канал диӏэн хуейуэ псалъэмакъхэр екӏуэкӏти, Рае къыхуэгъэстэкъым ар. Езыр лэжьэжтэкъым, унэм щӏэст, тхылъхэр итхт. Къыхуэмыгъэсу абы пэплъэт. Абы ирихьэлӏэщ абыми и юбилей иӏэу нэтын хуэзгъэхьэзырти, абы щыгъуэ Рае къэзгъэгугъауэ щыта. Рае жысӏа, ди псэр пыту щытмэ, мы уэ узыщӏэхъуэпс сыхьэт бжыгъэхэри къытӏэрыхьэжынщ, абы уэ уи макъри къихьэжынщ. ӏэмал имыӏэу. Икӏи згъэзэщӏа икӏи къызэхъулӏа. Текӏуэныгъэм и махуэшхуэ юбилейр къыщыблэгъам ирихьэлӏэу Хэку зауэшхуэм теухуауэ Афӏэунэ Рае игъэхьэзыра нэтынхэр зэкӏэлъыкӏуэурэ эфирым згъэкӏуэжауэ щыта. Абы щыгъуэ уи фӏэщ хъункъым абы цӏыхуу къэпсалъэу щытар, абы гузэгъэгъуэ зэттыжахэр. Рае и дунейм, Рае и гъащӏэм хэдгъэплъэжа, абы псапэу, гуапэу, сэбэпынагъышхуэ хэлъу, зы цӏыхум зы журналисти республикэм щыхузэфӏэмыкӏауэ, Текӏуэныгъэм и лӏыхъужьыгъэ зыхуэфащэу мис ар къригъэтыжыну Рае хузэфӏэкӏа, Раерэ и щхьэгъусэ Текӏуий Анатолэрэ. Рае и унагъуэм гуапагъэ илъа, пщӏэ илъа, цӏыхугъэ илъа, иджыри мис а лъагъуэм ирокӏуэ, си щхьэкӏэ сыщогуфӏыкӏ. Сеплъмэ, Рае хуэдэу сыӏуоплъэ. И зыщӏыкӏэхэм соплъри, Рае хуэдэу солъагъу, и ӏуэхущӏафэри журналистикэщи, диӏэм я нэхъыфӏу нобэ Битокъу Маринэ сыщогуфӏыкӏ си щхьэкӏэ. Жыпӏэныр куэд мэхъу, Рае нтӏэ сэ сыкъыщыкӏуа къудейм щыгъуэ гумызагъэу и лэжьыгъэм зэрыбгъэдэтыр сщӏэт. Абы и гур хуэмызэгъауэ а цӏыху къригъэблэгъар ар игъэцӏууэ, ар игъэпщӏыпщӏу, ар зэрыщымыт ищӏу. Щыуагъэ жиӏамэ, ар лъэныкъуэ иригъэзрэ сыхьэт бжыгъэкӏэрэ монтаж а зэпыгъэувэжыным елажьэу Рае хуэдэу гумызагъэ къытхэтакъым. Рае сэ сыкъызэрилъытэри сыкъыфӏэ... Дауэ ар зэрыжысӏэнур? Лэжьыгъэм зыгуэркӏэ сыщехъулӏэу и... сыкъилъытэми сыкъимылъытэми сэ сымыщӏу, зыри хэзмыщӏыкӏыу, нэтын хуэзгъэхьэзырахэмкӏэ и фӏыщӏэ псалъэ зэхэсхыжауэ фӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу, тхьэмыщкӏэр дунейм ехыжа. Дунейм ехыжа нэужькӏэ Рае ипхъу Мадинэ къыкъуэкӏа, сызригъэцӏыхуну. Ди анэм фӏыуэ илъагъуу щытахэм уащыщщ, жери. Си щхьэр лъагэу слъагъужа. Дунейм ехыжа нэужькӏи сэбэп къысхуэхъуащ Рае. И цӏэр сэбэп къысхуэхъуа, и щхьэр къысхуэхъуа, сэ сыкъызэрилъытэу щытар, сэ сыздигъува лъагапӏэм сыхуэфащэу къызыщыхъуахэр сэбэп къысхуэхъужа. И ахърэтыр нэху Тхьэм ищӏ. Журналист ӏэзэм и ӏэдакъэ тхылъ зыбжанэ къыщӏэкӏащ. Абыхэм ящыщщ Ӏэдииху жиӏэу зыфӏища тхылъ цӏыкӏур. Мыбы укъеджа нэужь уи гум гурыщӏэ гуэрхэр къыщымыушынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мыбы зы гъащӏэкъым итыр. Цӏыхум и фэм дэкӏыр, лъэпощхьэпохэм зэрыпхрыкӏыфыр, и псэр къабзэу зэрыпхрихыр, а псоми теухуащ Рае и лэжьыгъэр. Афӏэунэ Рае лъэпкъ тхыдэм и цӏэр къыхэнащ. Абы хузэфӏэкӏащ лъэпкъ журналистикэр лъагапӏэщӏэхэм хуишэн, лъагъуэ дахэ тришэн. Ноби бзылъхугъэ щыпкъэм и лэжьыгъэхэр, и нэтынхэр, и тхыгъэхэр псом дежкӏи щапхъэщ.